Mega metto tu ndi parellu yaggurui. Nah, termasuk dalam kitab assikalebinengeng, meloki mafute ananae engka gurunna. Nah, meloki mafaccing ananae engka gurunna. Meloki burane, meloki makkunrai engka gurunna. Nah, tabe Muhammad Ihsan, tapahanni garo makkeda meloki mafute anatta aga ipegau? Tessani ga? Nah, aga ipegau narekko meloki mafute ananae? Meloki mafaccing ananae engka tutu gurunna. Nah, tabe Muhammad Ihsan di tengkalinga di. Meloki mafute anatta, ufagguruki, usahakan aja lalo tale ku fetta kafoe. Narekko weddingngi, fassadengeng memeng lampu 100 watt. Pakai pakaian yang bersih. Yang paling penting Muhammad Ihsan siba Masita, faccingi yolo atitta. Itu yang paling penting. Itu narekko meloki mafute ananae. Yang kedua, narekko meloki mafaccing ananae Muhammad Ihsan, di mafaccing. Sebab katoto anak-anak nappi matu niring-iring angin bolokeng si. Malemma ladde bolokeng. Aga gurunna ero Muhammad Ihsan ni, tabe Muhammad Ihsan. Meloki ke bolokeng anatta, melo. Meloki malemma bolokeng ananae. Nah, de' ta melo to. Nah, aga gurunna iyaro usahakan Muhammad Ihsan, narekko furaki manre atteruki bissa fenneta. Nah, tapahanni kira-kira? Nah, furaki manre atteruki mabbissa fenne. Aja to natataroi mallappo fenneta. Di, nah, tapahanni? Mega metto iyaro parellu yaggurui. Tomatoa malebbi engka hadir. Dan bahkan meloki maburane anatta, meloki makkunrai ana, engka guru dalam kitab assikalebinengeng. Nappa ni deji tu nabotti bawang tauwe. Makanya biasa itu tomatoatta riolo, mulle niga maccenneri dafurengnge wekka 7. Iya tosi anak munri makkukkewe, tanai mulle niga maccenneri dafurengnge wekka 7. Aga fappebalinna, namoni nasa wekka 100 accenneri to. Padahal bukan itu maknanya. Mega iyaro parellu yaggurui. Makanya saya pesankan kepada Dinda berdua. Iya tu ni modalatta dalam menghadapi yang namanya rumah tangga. Yang pertama, pakessing yolo niatta. Aga niatta melo mabbene, aga niatta berkeluarga. Muhammad Ihsan, pakessing niatta semata-mata karena Puang Allah Ta'ala, simata riakkattai. Niat untuk beribadah. Masita juga begitu, pakessingi niatta, perbaiki niat kita untuk beribadah kepada Allah. Nasaba engka to je tu biasa masalah niat. Nappi matu sappa bene masalah memang ni niatna. Nasa engka ga bene-bene ku kampongmu sappo. Nasa idi mage musappa. Nasa narekko weddingngi anak seddi-seddina, maloppo bolana, engka otona, malua galunna, engka topa sarawale'na. Narekko weddingngi nasa fallasang ambo'na, kolesterol indo'na, sito bawang naseng furaku botting, mate manenni tomatoanna, wala manenni waramparanna. Nah, iyana yaseng masalah niat. Makanya perbaiki niat kita, tabe adinda berdua. Narekko makessingi niatta, meloki makkasiwiang, meloki beribadah karena Puang Allah Ta'ala yakkattai, maka jangan maki khawatir persoalan rezeki, jangan maki khawatir persoalan kebahagiaan. Narekko Puang Allah Ta'ala mu yakkattai. Nah, kemudian juga modal yang penting adinda berdua, parellu to tunni ri keluargata ritellai asabbarakeng. Iyatu tomatoatta, magi na sionro lettu mato sionro tomatoatta nasaba magi engka sabbarakenna. Narekko engka tau ri lalenna keluargana bene de nasabbara, lakkai de nasabbara, yakin dan percaya de nulle bertahangi iyatu keluargae. Makanya di maloppo tu sabbara'na tauwe. Nasaba magi yang namanya memang keluarga itu banyak sekali ujian. Mega ladde tu ujian di namanya keluarga. Engka tau riuji nasaba de gaga anakna, engka tau riuji nasaba de nagaga waramparanna, makurang atutungenna, makurang perekonomiannya, itu semua ujian. Engka tau mega waramparanna, maloppo bolana, naekiya aga ujianna, de gaga anakna riwereng ri Puang Allah Ta'ala. Engka mato tau biasa-biasa mi atutungenna, sederhana mi atutungenna, naekiya aga tosi ujianna, mabbarutu tosi anakna. Itu ujian. Makanya adinda berdua tapahangi di makkeda de tu nabahagia tuttu tauwe. Yang namanya keluarga de tu nabahagia tuttu tauwe. Suatu saat nanti kita akan menghadapi yang namanya permasalahan, pasti engka masalah dihadapi. Makanya pamega dia sabbaraketta. Kemudian selanjutnya, tabe adinda berdua, pamega tu sukkurutta. Pamegai sukkurutta. Muhammad Isa sukkuruki, atterima kasih ki ko beneta. Masita syukur tokki di, terima kasih ki ko lakketta. Siagi-siagi napoleangi ki lakketta sukkuruki. Jadi siagi-siagi napoleangi ki lakketta sukkuruki. Nasaba engka to tu biasa mattamussu mi bawang je najama. Yalangi matu 50 sebbu ko lakkainna mattamussu. Yalangi 100 sebbu mattamussu. Yalangi 500 sebbu mattamussu mopi. Yalangi 1 juta, engka na jutana mattamussu mopi. Makkunrai bangsana yewe, nulle kapang mattamussu memang najaji. Makanya aja lalo masita di mattamussu di. Manyameng mato tu pappeneddinna lakketta narekko pole jama-jamanna to cawa cabberu. Aja ji tuli mattamussu. Pamega sukkurutta. Kemudian terakhir, saya pesankan kepada Dinda berdua, iyatu ndi ritellai keluarga, parellu to tu ritellai saling pengertian. Sipattongekki ndi. Magi na engka iyatu keluarga, de je napaja tuli massasa, ele massasa, tangasso massasa, wenni mappangewang, nasaba magai tidak ada saling pengertian di dalam keluarganya. De gaga sipattongeng. Bene de napattongeng lakkainna, lakkai de to napattongi benena. Makanya ndi, Didi, narekko maeloki mabela persoalangnge, sipattongekki. Saling pengertian. Narekko Muhammad Ihsan na mengertini benena, makkutoro Masita na mengertini lakkainna, insya Allah ndi mabela iyatu persoalangnge. Magi nengka to biasa nasaba degaga sipattongeng. Nah, termasuk Muhammad Ihsan di tabe di Muhammad Ihsan. Engka metto tu ndi iyatu sifa'na makkunrai, iye parellu mengerti. Idi buranewe. Nah, engka metto. Aga iyaro Muhammad Ihsan, yang pertama, sifat aslinya Masita, beneta iyatu makkunrai de, sifat aslinya malemma tu magelli. Nah, jadi iyatu makkunrai Muhammad Ihsan malemma ladde magelli. Malemma terri. Nah, betul apa tidak, Ibu? Betul apa tidak? Jadi makkunrai malemma magelli karena memang perasaan yang dipakai. Perasaan. Makanya Muhammad Ihsan macam-macam itu macca lo sebagai lakkai. Nah, jadi itu makkunrai malemma ladde magelli sebab memang perasaan yang dia pakai. Jadi aja lalo ti maladde patersinggungi. Malemma ladde tersinggung itu makkunrai Muhammad Ihsan di, malemma ladde tersinggung. Yang kedua, sifat aslinya perempuan Muhammad Ihsan, mawatang mabbicara, mawatang mannenna. Tannia tu makkunrai Muhammad Ihsan narekko dena mawatang mannenna. Jadi, betul apa tidak, Ibu? Nah, mawatang mannenna makkunrai, karena memang onronna mettoha, mawatang metto mannenna makkunrai. Bahkan ada penelitian, ternyata itu makkunrai musti dia keluarkan 20.000 kata per hari. Jadi lalenna tassesso siwenniwe 20.000 kata musti napessu makkunrai. Sedangkan buranewe hanya 7.000 kata. 7.000 kata nulle pessu iyatu buranewe jatana dalam satu hari satu malam. Jadi 13.000 perbandingan. Jadi makkunrai 20.000 kata musti dia keluarkan dalam satu hari. Makanya narekko engka makkunrai de nacappu iyaro 20.000 kata lalenna sesso siwenniwe, biasa ladde tu engka makkunrai namuni matinro mannenna to. Nasaba magi depa nacappu. Memang itulah sifat aslinya. Mannenna metto makkunrai, bahkan syukur laddeki Muhammad Ihsan. Narekko tuli mannenna mofi beneta, syukur laddeki madising iyatu nannenna. Iya baru bawa narekko meloki mita madisinna makkunrai, malasana makkunrai, ita bawa narekko mannennai. Kapa-kapa beneta Muhammad Ihsan, iyatu makkunrai tuli mammekko meni bawa jamanna, yakin dan percaya malasa iyatu. Iyami narekko engka mofa makkunrai, mawatang mofa mannenna, yakin dan percaya madising beneta iyatu. Makanya syukur laddeki narekko tuli mannennai beneta. Dan memang itulah perempuan, engka seddi cerita, engka to siallibinengeng manang. Iyaro lakkainna mappamula pura massempajang subuh nasalai jama-jamanna. Iya mani nalesu bolana tette 10 mani wenni. Jadi iyaro kasi benena degaga newa mannenna. Disennengka lesu lakkainna, pole ko jama-jamanna tette 10 wenniwe, cani fa aja tuli mannenna benena. Cani fa aja tuli mannenna. Makkeda lakkainna, wedding gani kasi tapappeso-pesauni. Matekkoka, meloka istirahat. Iyaro benena de nafaja tuli mannenna, nasaba magi nappi je messu manengngi. Sisenna caui lakkainna mengkalinga mannenna benena, sisenna sioi ajena, nasioi limanna. Engka bujur rakko koro sedde bolana, akkoniro naloro no. Nasa kono tu yawa matuli mannenna, baja fi ko ele watakko. Sisenna ele nawatai benena, tania benena menre. Aga fale menre mabolong maloppo, tassera lakkainna. Naseng niga iko? Makkedaro mabolongnge maloppo, iyana naseng pangonranna iye bujungnge. Eppa datu ka naseng tau monro ko lalenna iye bujungnge, degaga pedde ka sangadinna benemu. Makkeda lakkainna, magi memang nasa lewa-lewa batena mannenna koro yawa. Nah, ternyata ibu, iya tu pole setang, metau ko makkunrai mawatangi mannenna. Makanya rekko engka tau kesurupang, obbira bawani makkunrai mawatang mannenna, tedde setanna iya tu. Apalagi narekko engka bola ko tuli setang-setangeng, obbira bani makkunrai tellu bawang makkunrai mawatang mannenna, madde setanna iya tu. Nah, itu yang kedua di Muhammad Ihsan di, mawatang tu mannenna di. Nah, terakhir, sifat aslinya makkunraita beneta Muhammad Ihsan, massifa to sogi. Agi yaseng massifa to sogi Muhammad Ihsan, mega tu balancana, mega ongkoso'na. Magi bissai Muhammad Ihsan nasaba kebetulan beneku makkunrai to. Mega metto ongkoso'na Muhammad Ihsan. Engka biasa wengkalinga makkeda wajunna makkunrai makkukkuewe, engkana narapi tasseddi juta. Bahkan lebbi. Engkana narapi ta 5 juta. Jadi Muhammad Ihsan, wajunna, engka memang seddi juta. Tegani pangelli bedda'na, tegani pangelli gencuna, tegani pangelli pulsana, tegani pangelli gaddena. Jadi mana tu misseng Muhammad Ihsan?